Put your hands under my jacket. The cold as hell, but I'ma let you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu buat kalian. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, and share. Kenalin, saya Andika Arya Wijaya. Status saya sebagai mahasiswa. Dan sekarang saya menginjak semester 2. Video ini saya membahas 16 tenses dalam berbahasa Inggris. Lanjut. Yang pertama, simple present tense. Kalimat ini digunakan ketika menggunakan fakta, kebenaran, dan kebiasaan, dan tidak membutuhkan referensi waktu. Terdapat kalimat positif, kalimat negatif, dan kalimat tanya. Masing-masing mempunyai rumus. Kalimat positif, rumusnya subject plus verb 1 plus s atau es atau to be, is, am, are plus object. Oke, untuk kalimat negatif, subject plus do atau does, not plus verb 1 atau kata kerja pertama plus objek. Kalimat tanya, do atau does plus subject plus kata kerja pertama plus objek, ditambahkan kalimat tanya di ujung kalimat. Perbedaannya, kalimat negatif to be nya ditambahkan s atau is dan menggunakan do, namun ditambahkan not menandakan pengecualian atau tidak dilakukan. Dan untuk kalimat tanya, to be nya di awal kalimat dan subjeknya setelah to be. Jadi untuk kalimat positif subjeknya kan di depan. Untuk kalimat tanya, to be nya yang di depan, baru subjek. Oke. Contoh kalimat positif. I go to school every day. Aku pergi ke sekolah setiap hari. Subjeknya I, saya, sebagai subjek, orang. I go to school. Go nya menandakan kata kerja pertama, pergi, berarti menandakan aktivitas. Dan selanjutnya objek, everyday nya, sekolah, school, everyday, objek. Kalimat negatif, I don't go to school every day, menandakan don't nya, don't not. Untuk kalimat tanya, do you go to school every day? To be nya berada di awal, setelah itu subjek. Do you, berarti do nya to be, you nya subjek, kamu. Oke, saya lanjutkan. Yang kedua, present continuous tense. Present continuous tense digunakan untuk menyatakan hal yang sedang dilakukan atau sedang terjadi. Rumusnya sama, mempunyai 3 kalimat positif, negatif, dan kalimat tanya. Kalimat positif, rumusnya subject plus to be dalam kurung is, am, are tutup kurung plus verb ditambahkan ing, verbnya ditambahkan ing. Lanjut, contoh, Rani is writing a letter. Rani sebagai subjek, is to be nya write ditambahkan ing, berarti writing a letter. Kalimat negatif,
rumusnya subject plus to be dalam kurung is mr tutup kurung plus not plus verb ing tetap verb ing. Contoh, Rani is not writing a letter. Rani is not. Ada pengecualian writing a letter. Ngerti? Lanjut kalimat tanya to be. Rumusnya to be di depan. Untuk kalimat tanya pokoknya to be-nya di depan, to be. Dalam kurung is mr itu to be-nya. Plus subject plus verb ing. Mungkin kalian contohin sendiri biar ngerti ya. Oke, saya lanjutkan. Yang ketiga, simple past tense. Kalimat ini digunakan untuk menyatakan peristiwa atau kejadian yang terjadi di masa lalu. Rumus kalimat positif, subject plus verb to, kata kerja kedua. Contohnya, Benny washed his car yesterday. Washed. Kenapa washed? Karena sudah ketentuannya di kata kerja kedua. Benny sebagai subjek. Artinya Benny mencuci mobilnya kemarin. Oke, rumus kalimat negatif, subject plus did not plus kata kerja pertama, bukan kata kerja kedua. Contoh, Benny did not wash his car yesterday. Benny tidak mencuci mobilnya kemarin. Did not menandakan tidak. Lanjut kalimat tanya. Rumusnya did plus subject plus verb 1. Kalimat tanya di ujungnya, tanda tanya. Did sebagai to be, setelah itu baru subjek. Untuk kalimat tanya seperti itu. Untuk contohnya kalian contohin sendiri aja biar ngerti. Saya mau mempersingkat durasi, takutnya hati saya kentang tidak muat. Saya lanjutkan. Nomor 4, past continuous tense digunakan ketika kita berbicara tentang kejadian atau kegiatan yang sedang terjadi di masa lalu. Rumus kalimat positif, subject plus was atau were plus verb ing. Contohnya, Sinta was reading a novel at 5 p.m. this evening. Artinya Sinta sedang membaca novel jam 5 sore tadi. Oke, lanjut kalimat negatifnya, subject plus was plus were plus not plus verb ing. Contohnya, Sinta was not reading a novel at 5 p.m. this evening. Untuk kalimat tanya, to-be-nya berada di depan, berarti kata was atau were plus subject plus verb ing, tanda tanya. Contohin aja sendiri. Oke, lanjut yang kelima, present perfect tense. Digunakan ketika kita menyatakan kejadian atau kegiatan yang sudah terjadi di masa sekarang. Rumus untuk kalimat positif, subject plus has atau have plus verb 3, kata kerja ketiga. Contohnya, I have eaten. I have eaten. Aku sudah makan. I menandakan subjek, have menandakan to be. Untuk kata kerjanya eaten, kata kerja ketiga. Kalimat negatif, subjek plus has atau have plus not plus kata kerja ketiga. Contoh, I haven't eaten yet. I haven't eaten yet. Aku belum makan. Kalimat tanya, to be berada di depan selalu, has atau have, setelah itu baru
plus subject plus verb 3. Contoh, have you eaten? Tanda tanya. Apakah kamu sudah makan? Oke, lanjut. Present perfect continuous tense. Kalimat ini digunakan untuk menyatakan suatu kejadian atau kegiatan yang sudah dilakukan dan berlanjut hingga masa sekarang. Rumus kalimat positif: subject plus has atau have plus been plus verb ing. Contohnya, my sister has been running for half an hour. Kakakku sudah sedang berlari selama setengah jam. Lanjut, kalimat negatif. Rumusnya subject plus has atau have plus not plus been plus verb ing. Tambahkan not. Contohnya, my sister has not been running for half an hour. Artinya kakakku belum ada setengah jam berlari. Untuk kalimat tanya, subject plus has salah. Saya ulangi, kalimat tanya to be-nya berada di depan, has atau have plus subject plus been plus verb ing. Tanda tanya. Contoh, has your sister been running for half an hour? Apakah kakakmu sudah sedang berlari selama setengah jam? Begitu. Selanjutnya nomor 7, past perfect tense. Kalimat ini digunakan ketika kita berbicara mengenai hal atau kegiatan yang sudah terjadi dan selesai di masa lampau. Rumus kalimat positif: subject plus had plus kata kerja ketiga. Contohnya, Tom had repaired his laptop before I borrowed it. Kalimat negatif. Rumusnya subject plus had plus not plus kata kerja ketiga. Contoh, Tom had not repaired his laptop before I borrowed it. Tom belum memperbaiki laptopnya sebelum aku meminjamnya. Kalimat tanya, rumusnya had plus subject plus verb 3. Kata kerja ketiga. Tanda tanya. Had Tom repaired his laptop before I borrowed it? Apakah Tom sudah memperbaiki laptopnya sebelum aku meminjamnya? Gitu. Selanjutnya yang ke-8, past perfect continuous tense. Kalimat ini digunakan ketika kita berbicara tentang hal atau kegiatan yang dimulai dan terjadi hingga suatu waktu tertentu di masa lalu. Rumus kalimat positif: subject plus had plus been plus verb ing. Contoh, she had been working there before she moved to my office. Artinya dia telah sedang bekerja di sana sebelum ia pindah ke kantorku. Kalimat negatif: subject plus had plus not plus been plus verb ing. Kata kerja ditambahkan ing. Contohnya, she had not been working there before she moved to my office. Artinya dia belum sedang bekerja di sana sebelum ia pindah ke kantorku. Untuk kalimat tanya, rumusnya had plus subject plus been plus verb ing. Tanda tanya. Contohnya, had she been working there before she moved to my office? Tanda tanya. Apakah dia sedang bekerja di sana sebelum ia pindah ke kantorku? Lanjut yang ke-9, simple future tense. Digunakan
ketika kita berbicara hal atau kejadian yang akan terjadi di masa depan atau sebuah rencana. Rumus kalimat positif. Subjek plus will plus kata kerja pertama contoh, Mrs. Tari will teach us. Bu Tari akan mengajar kita. Kalimat negatif, subjek plus will plus not plus kata kerja pertama. Contoh, Mrs. Tari will not teach us. Bu Tari tidak akan mengajar kita. Kalimat tanya, will plus subjek plus kata kerja pertama, tanda tanya. Contoh, will Mrs. Tari teach us? Tanda tanya. Apakah Bu Tari akan mengajar kita? Oke, lanjut yang ke-10. Future continuous tense digunakan ketika kita berbicara tentang hal atau kegiatan yang sedang berlangsung di masa depan. Rumus kalimat positifnya, subjek plus will plus be plus verb ing. Contoh, I will be studying math tonight at 7 p.m. I will studying math tonight at 7 p.m. Artinya aku akan sedang belajar matematika malam ini jam 7. Kalimat negatif, rumusnya subjek plus will plus not plus be plus verb ing plus be, bukan been, be. Contoh, I won't be studying math tonight at 7 p.m. Artinya aku tidak akan sedang belajar matematika malam ini jam 7. Untuk kalimat tanya, to be-nya berada di depan. Coba kalian rangkaikan sendiri rumusnya, lalu buat contohnya sendiri. Lanjut yang ke-11, future perfect tense digunakan untuk berbicara mengenai hal yang sudah terjadi di masa depan. Rumus kalimat positif, subjek plus will plus have plus kata kerja ketiga. Contohnya, the singer will have finished their world tour by next month. Artinya, penyanyi itu akan sudah menyelesaikan tur dunianya pada bulan depan. Kalimat negatif, rumusnya subjek plus will plus not plus have plus kata kerja ketiga. Contohnya, the singer will not have finished their world tour by next month. Artinya, penyanyi itu belum menyelesaikan tur dunianya pada bulan depan. Coba kalian tebak kata kerja ketiganya berada di mana? Kenapa ditambahkan itu? Udah ada penjelasan di awal. Oke, lanjut. Kalimat tanya, will plus subjek plus have plus verb 3 kata kerja ketiga, tanda tanya. Contoh, will the singer have finished their world tour by next month? Artinya, apakah penyanyi itu akan sudah menyelesaikan tur dunianya pada bulan depan? Lanjut, 12. Future perfect continuous tense digunakan saat berbicara mengenai hal atau kegiatan yang akan telah berlangsung di masa depan. Rumus kalimat positif, subjek plus will plus have plus been plus verb ing. Ini banyakkan to be-nya. Contoh, they will have been renovating their office for 2 months. They menandakan subjek, will-nya to be, have to dari rumus, will dari rumus juga, been dari rumus juga.
Nah, verb ing-nya renovating, kata kerjanya yang ditambahkan ing, renovasi. Artinya mereka akan telah sedang merenovasi kantor mereka selama 2 bulan. Kalimat negatif, rumusnya subject plus will plus not plus have plus been plus verb ing. Terlalu cepatkah? Nah, mempersingkat waktu. Contoh, they will not have been renovating their office for 2 months. Artinya mereka tidak akan telah sedang merenovasi kantor mereka selama 2 bulan. Untuk kalimat tanya, will plus subject plus have plus been plus verb ing, tanda tanya. Contohnya, will they have been renovating their office for 2 months? Tanda tanya. Artinya apakah mereka akan telah sedang merenovasi kantor mereka selama 2 bulan. Lanjut, yang ke-13. Simple past future tense digunakan ketika kita berbicara tentang hal atau kegiatan yang direncanakan atau diprediksikan di masa lampau. Rumus kalimat positifnya, subject plus would plus kata kerja pertama. Saya ulangi, subject plus would, would. Contohnya, I would bring my camera if I knew the view was amazing. Artinya aku akan membawa kameraku kalau aku tahu pemandangannya luar biasa. Kalimat negatif, subject plus would plus not plus kata kerja pertama. I would not bring my camera if I knew the view was not amazing view. Aku tidak akan membawa kameraku kalau aku tahu pemandangannya tidak luar biasa. Kalimat tanya, would plus subject plus kata kerja pertama tanda tanya. Bisa juga untuk rumus was atau were plus subject plus going to plus kata kerja pertama tanda tanya. Contoh kalimat, would you bring your camera if you knew the view was amazing? Apakah kamu akan membawa kameramu kalau kamu tahu pemandangannya luar biasa? Lanjut ke-14. Past future continuous tense digunakan ketika kita berbicara mengenai sesuatu yang akan sedang berlangsung di masa lampau atau kita melakukan kilas balik. Rumusnya, kalimat positif, subject plus would plus be plus verb ing. Contoh, we will be watching the performance if Sari was not late. Kita akan menonton penampilannya kalau Sari tidak terlambat. Kalimat negatif, subject plus would plus not plus be plus verb ing. Contoh, we would not be watching the performance if Sari was late. Artinya kita tidak akan menonton penampilannya kalau Sari terlambat. Kalimat tanya, would plus subject plus be plus verb ing. Tanda tanya. Contoh, would they be watching the performance if Sari was not late? Nyebutin performance susah ini. Artinya apakah mereka akan menonton penampilannya kalau Sari tidak terlambat? Tanda tanya. Lanjut yang ke-15. Past future perfect tense. Past future perfect tense
digunakan ketika menyatakan hal yang akan sudah terjadi di masa lampau atau kita melakukan kilas balik namun tidak terjadi, hanya pengandaian saja. Rumus: kalimat positif subjek plus should atau would plus have plus kata kerja ketiga. Contohnya, they would have cleaned the room when their neighbors came. Artinya mereka akan telah membersihkan ruangannya ketika tetangga mereka datang. Kalimat negatif, subjek plus should atau would plus not plus have atau plus kata kerja ketiga. Contohnya, they would not have cleaned the room when their neighbors came. Mereka belum membersihkan ruangannya ketika tetangga mereka datang. Kalimat tanya, should atau would plus subjek plus kata kerja ketiga. Tanda tanya. Contoh, would they have cleaned the room when their neighbors came? Artinya, apakah mereka akan telah membersihkan ruangannya ketika tetangga mereka datang? Tanda tanya. Oke, yang terakhir, yang ke-16, past future perfect continuous. Kalimat ini digunakan saat kita berbicara tentang hal atau kegiatan yang akan telah dilakukan atau berlangsung di masa lalu, atau kita melakukan kilas balik namun tidak terjadi, hanya pengandaian saja. Rumus: kalimat positif subjek plus should atau would plus have plus been plus kata kerja tambahkan ing, verb ing. Contoh kalimat, we should have been practicing our new dance. Kami seharusnya sudah sedang berlatih tarian baru kami. Kalimat negatif, subjek plus should atau would plus not plus have plus been plus verb ing. Contoh kalimat, we should not have been practicing our new dance. Artinya, kami tidak seharusnya sedang berlatih tarian baru kami. Kalimat tanya, should atau would plus subject plus have plus been plus verb ing. Should they have been practicing their new dance? Tanda tanya. Apakah mereka seharusnya sedang berlatih tarian baru mereka? Berakhir sudah 16 tenses hari ini. Semoga kalian mengerti apa yang saya jelaskan, dan semoga ini bermanfaat bagi kalian. Jangan ragu-ragu untuk nge-like jika suka video ini dan meng-share ke teman-teman kalian. Oke, saya persingkat waktu saja, sudah 16 menit. Namun saya akhiri saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.